95,3. 95,3. 95,3. Mega FM, Mega FM, Banda Aceh. Rakan muda Mega FM, inilah dia 10 Aceh Mega edisi 647 tahun ke-12 periode 7 Februari 2020. Oke, di posisi yang ke-10 ada new entry Banyak Gaya dari Ayu Kartika. Meunyoe hana, bèk peugah hana, keusoe abang, please. Bèklah abang. Sementara di posisi yang ke-9 ada Cinta Sedih dari Laguna Band. Percaya akan dilôn, dinda sayang keu ulôn. Di posisi yang ke-8 ada Balasan Rugoe Watèe dari Ami Rahmi. Kon han lôn sayang keu droen, hai jeuet bang, han jeuet lôn tantang ureueng sidua. Lôn takot. Di posisi yang ke-7 ada Kesetiaan dari Ucin Speaky dan Puja Radika. Gata keuh bungong pujaan até, nyang ka trép timoh lôn sibu sabé. Jeuet keu Di posisi yang ke-6 ada Mantan dari Jol Kedah. Jinoe mantan hana lé lôn pike, nyang lôn pike cuma keu gata sayang. Di posisi yang ke-5 ada Peunawa ngon Doa, Razi Abdul featuring Cut Vita. Han uroe bungong padé nyang lôn Sementara di posisi yang ke-4 ada Move On dari Cut Rianda Zuhra. Na nyang kurang droe lam kama meurajok hana preh ho, gura-gura keulakuan watèe takalon ureueng patah até. Di posisi yang ke-3 ada Payung Kenangan dari Ria Rosja. Bahagia lam hati, bahagia lam dada, bahagia geutanyoe dalam batin. Di posisi yang ke-2 ada Lôn Tabenci dari Bergek. Rasa meunyeusai watèe lôn keunang, laén tujuan. Dan inilah rakan muda Mega FM sang jawara kita di 10 Aceh Mega edisi 647 tahun ke-12 periode 7 Februari 2020, ada Meu'ah dari Jamal Al-Fatah. Ulôn lakèe meu'ah memang nyoe ka salah, ka rôh meukhianat cinta dinda. Tapi nyang seubeuna jih kon lôn seungaja neucureh luka lam até gata. Keukhilafan buta mata ka rôh 95,3. 95,3. Mega FM, Mega FM.